Hola, ¿cómo están? Soy Vivi de Tres Gatos Negros y hoy vamos a realizar puntos medios dentro de un anillo mágico. Tenemos dos hilos, uno que viene del ovillo de lana y otro que es el sobrante del anillo mágico que realizamos. Comencemos a realizar los puntos medios. Vamos a pasar la aguja por adentro del anillo mágico. Vamos a tomar una lazada y vamos a sacar la aguja. ¿Ven que ahí tenemos generadas dos pancitas? Vamos a tomar una lazada y vamos a atravesar esas dos pancitas para generar el primer punto. Repetimos lo mismo, 5 veces más. Ya atravesamos el anillo, sacamos lazada, generamos las dos pancitas, tomamos lazada nuevamente y cerramos el segundo punto medio. Vamos a seguir realizando puntos medios hasta llegar a los 6. Queremos comentarles que al tomar lazada pueden tomarla de dos maneras y aquí se las mostramos. Básicamente no hay diferencia entre los puntos. Por el momento ustedes pueden elegir de qué manera se les hace más fácil y tomar la lazada de afuera o de adentro. Entonces aquí ya vamos. 1, 2, 3, 4 puntos medios. Realizaremos 2 puntos más y haremos el cierre de esta vuelta número 2. Una vez realizados los 6 puntos, vamos a acomodarlos, vamos a juntarlos y luego realizaremos el cierre del anillo mágico. Para cerrarlo, vamos a tirar bien fuerte del hilo sobrante de la primera vuelta. Y ahí tenemos formado nuestro redondito. Ahora sí, realizaremos el cierre de esta vuelta. En todas vamos a repetir lo mismo. Al finalizar vamos a hacer un punto deslizado. Atravesamos el primer punto de la vuelta número 2, tomamos lazada, pasamos y volvemos a pasar por la única pancita que tenemos. Por último, hacemos una cadenita al aire. Aquí ha terminado la vuelta número 2 de esta margarita.